lucu banget. Oh my god, lucu banget guys, ini tuh stiker guys. Oh my god, lucu banget. Itu kayak gini tuh, lucu guys. Ini tuh yang di depan ini loh, tuh. Sebenarnya aku lebih kepingin yang pink atau enggak yang ini guys, yang pink atau enggak yang pink ini, atau enggak yang ini, atau enggak yang secret. Tapi nggak apa-apa sih, kan aku juga suka nih. Ini nanti bisa jadi vas bunga tau guys. Oke, aku cuma unboxing segini aja. Oke, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.